Ahoi. Hello everyone. Te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche mondirbor renovation ham. Changma hodadi hi hobo? Renovation mane banga iyeni tunona ai. Te sette mondirbor renovation haman henanye update soler, huttur gelo, seno bisoy loi ecche mui tomaidu Facebook Live degebatte ecchong. Te aja gorong tumi Facebook Live-ot deba. Te ama renovation ham olode huttur gelo siyenore update dibatte toma bekkuno idu goda Delhi NCR-ot. Ami jidukko Chakma thei, jidukko bab bei ma bon lok thei, te sigunor du amar mondirbo renovation huttur gelo, senore ham huttur uje gelo, update dibattei tomaidu mui ecche Ashok Buddho Biharot Rajghatot ecchong Facebook Live degebattei. Te tumi sei pariba, ei ye, iyot olode ami iye guri Buddho pujo pele, Buddho pujo gurile iyot je ami onek manuj ami iyot pendelo banei, se pendelo jaganot ami bhante daire chairot bojedong ba sindi pendel banedong. Siyan amar headache, se headache-kan ukkunu mane totally ami sej guri pellei, amar ukkunu sot chair proyojon dorkaro nei ba dorkar thele ekku dol oye. Te tumi sei pariba iyot amar ei je pendel banei, se pendelo jaganot ami ekku stage baneye dol gurinei. Te ei je aro ei je sigon sigon je Buddho iyegun thobatte je mondir sogun elak, se mondir sogun ami ekkore honat nejiye sidot attach gurinei. Te siguno hodok dol oyon sei pariba. Ekkunu te siyene update, sisa lagebar age. Sisani already order oye, dado dado sisa. Jini nahi no bangibo. Te se iyedi iyot iye thebak, Buddho murtigun thebak. Te ini ebo sija lagebar age. Te iyen sei pariba iyot stage-o bana oye. Hub dol oye stage-o. Te sei pariba. Te mui bekkunore hujuli gurim, je je Facebook Live-o sor tara maximum ibe share gorodok, jahate manjo idu lumegoi para, manjo idu approach on para. Te tomar ashirbad, tomar punyo, tomar sroddha je lagibo, bekkunor obodan age, bekkuno mane bekkunor obodan loye ecche mondirbo hi hoi ittur lumilogi. Te iyen je already renovation soler, tomar aro tomattun obodan je lagibo, senottei maximum manje ibet mo Facebook Live-an share goro, jahate manuchchune degon, aro dan goron para. Ami ittun bej mondirbo rong songe dol dol guri tuli pari para. Te mui tomare aro great news, latest update ekkan dibatte jem, jiyen nahi amatte hub dol, jiyen nahi siyen mui already mor monor ekkan icche elo, se mono icchegan almost ebolat mane dol obo. Te bekkune milinei siyen mane gom peyon, siyen olode mui tomare hakkon poredi siyen update dim. Te aja gorong tumi mane maximum share guriba. Te iyot olode kunu indi side-to sei pariba. Te indi olode ekkore honat neja no jaide, ortat olode iyot gaccho je mane dangor ole singor udibo do, singor udile te ujunye tuli dibo. Ujunye tuli dile malen aro sokkene mane bangi jebogoi, te problem obo. Senotte mane ekka side-ot ekkore direct honat o neja no jai. Te sei pariba ikkunu amar pendel-o lagadeyo easy oi jebo mone gorong mui. Te hono handok no tebo. Te iyot olode ei, eiyen. Te almost sattan je sottan age, sottan je age, se sottan do mane almost sen complete oye. Sen already tiles lage puriyon, sen complete oye, kunu toledi hamani soler. Te se toledi hamani solette siyani mui tomare up to date bekkani degem. Te amar ei wall-ani, jedokkani wall, ei wall-ani age, te ei wall-ani amar ekdine bekkune milinei ami ekkan social service pelebong, amar rong laga puribo wall-ani. I expect, mane mui sen aja gorong, amar je 12 tarigot Buddho Jayanti age, 12 May, siyot Buddho Jayanti age, se 12 May ejette majchot 12 tarigot je Buddho Jayanti age, se bidire ami complete guribar, mane almost complete do no obo, je chesta gora jar. Te senotte mui tomare update degem. Te sado uguredi do almost complete oye, rong laibar age. Te ibe oye stage-o, ekko stage bana jeye dol gurinei tiles lagenei. Te second things olode siyan olode dangor update-tan olode, siyan olode ei je iyot ami amar ei je baranda age, ei barandagan mane iyottun duritto, ei hunnottun duritto, ei je L side age, ui kitchen-o doge gurinei, se L side-tan iyot ami mane ugurettun ingiri ton, luo iye dinei ton marinei mane iyen ami dagibong. Iyen dagi dugoi jahate iyot ami mane standard sofa rage pari, chair rage pari, iyen tiles lagele hub dol oi, iyen tiles laga jebo idu song. Te iyot standard manuj ele malen ami iyot manuj ele malen aramse iyot rest guri paribakke, chair tebo, sofa tebo, te baredi thaidi ekko filter thei pare haidi pani, te hub dol obo. Te almost do ini wall-ani bekkani ekka ekko repairing tuna jeye. Te tuna jenei bana rong lagebar age. Te iyot mane ei je L side-to iyen age, ami jor dileyo, buyer beleyo amar sokkene problem no obo. Ami Buddho pujo lokkene gelle bojor ami Buddho pujo gotte gotte iye mane jor aninei, mane jore jore ami bondona guribi, se dhoronor oye. Te ei barandagan judi banei di oi, ekdom mane amar sokkerendi beneficial obo. Te manuj eleyo iyot mane hi oi, gorba ele malen bare bune aramse bodro tiles, dup tile ani lagelugoi. Te sofa tebo, chair tebo, ba pani sot tebo, aramse tara iyot rest guri paribakke, thanda gurinei iyot moddedi. Te Buddho pujo oleyo, jor dileyo amar hono sinde nei. Te u stage-o ami je mane hi oi, sibe baneye, sot jor dile do hono guri no paribong. Te asole siyot ekkan uncle-or ekkan target elo, iyen goda bekkan mane dagibar elo mane iyot. Stage-o ami pandal banei no pei para. Te siyen aje ekka risk inette, siyen no gurinei barandagan mane gora jar. Te iyot jor dileyo mane amar hono mane problem no obo. Ami sottun ei iyodo ami mane ei barandanot iyen je bana jebo, siyot mane hi oi, ami iyot Buddho pujobo aramse jor dile buyer beleyo hono ekkan handong no tobo. Iyot aramse mane guri pari. Te bandeyo dibucche ole malen aram gurine bare nigilinei rest guri paron, gurogune iyot aram gurine mane hi hoi, study guri paribak ba dibucche ole malen iyen tara rest guri paribak. Te idu song ebo. Te iyen idu kitchen song jebo. Te iyot se pariba already kitchen an iye tiles lagadon, tole hoite dup tile lagadon. Te ei se pariba ebo song ini tiles lagadon. Ei, iyen uguredi ini do oi jeye, iyen uguredi ini jene lakke. Hintu aro uniyot bile tiles lagebak aro. Se wall ani do tiles lagebak. Te toledi ini or, toledi iyen do almost tiles lage puradondi. Te ei se pariba. Te hub dol oye. Te bodro deger, dol gurinei ekkunu. Main depend guribode olode amar iyot ekkunu jiyune nahi iyot mondirot gurogune than. Te tarattun siyeno ugure depend guribo. Tara hottoman hygienic guri thobaron, hottoman poriskar thei paron. Te hube dol oye ekkunu ekka ole hon debo, hajor manje bile hala silum bej uron ui sin no pai para, don no pai para. Thik se dokken. Te iyot dup style lageyon de olode, dup style lagenei ekkan subide oyede. Ekka hajor ole debo, bole te haje pebak. Te senottei bole te bodro guri thebak, standard gurinei tha puribo ekkunu. Te siyen ekkan hub mane merit ekkan hi oi. Te tara iyot sandal loi ba hajor sandal loi sumi no paribak ki, tiles ani hajor guri debo, dup style laga jiye. Te specially toledi na ebo, mui onge toledi dup style lago. Te dup style laga jiye, dol oye, kuno iye hajor sandal loi sumi no paribak ki aro kuno. Te kuno ui hali paye ba idu extra sandal thoi paribak tara je barane sigune. Te hajor no oi para. Te ekka hajor ole mane nole debo. Te senotte ikkunu taratte hub dol oye. Hajor guri thoi no paribak. Te aro mui barendi tomare dega. Te ini almost ei je iyeni sej oye. iyani bile gurogune mane hi hoi, ini pani pele don, senotte rottun damage oyon, kitchen-ano uju uju. Te siyen do change obak. Te iyani, te second things olode aro bathroom-o yo dol oye, se pariba. Ye bathroom-o ekkunu puro dol oye, fantastic oye. Bhante dagire hodo gadode osubide. Ei se gas osubide onei ekkunu puro bodro oye. Ei se pariba. Gadode puro dol. Ei puro bodro oye iben. Agedi do iyot puro el suk suk no are senai. Te ekkunu bap bei ma bon lok, tomar obodane tumi bekkune je jidukko pare ama mui iyot mane hojoli gorongor ei Facebook Live through di. Maximum manje tumi ei Facebook Live an share goro, jahate manuchune contribute guri paron para. Amar 5 to 6 lakh mane budget age. Te senotte apadoto amar mane hub lakh der lakh tenga moto senne gurinei overall senne guri utton. Te amar aro hub tenga proyojon oyon. Te senotte ecche mui Facebook Live degana olode tomaidu ekkan reach out oi para. Ami Delhi NCR, Gurgaon, Noida ba je jidu thei, mane Delhi NCR o bidire, te tare te share gora guri golle hi obo? Ei video bo through di maddhomodi mui ekkan hojoli guribar sembe olode jahote maximum manjo idu mane ei video bo luminei tara aro contribute guri paron para. Jehetu ami mondir bo iyot complete ekkan mane dol shape, ekkan dol color, dol beautiful decoration ami jen nahi degebar ser ba jen nahi ami goda Delhi aro NCR ottene ami judi ei mondir bo judi ekkena mane hi hoi saje daje rage no paridi oi, te amaro lajor hoda. Te senotte bekkunor amar jimmedari age, bekkune mane 200 tenga pare, 500 tenga pare, je jidukko pare mane hi hoi, tumi contribute goro, mane encourage goro. Amar Delhi NCR-or moddhe ekkan guri olode jaga jiyot nahi ami bekkune ecche bojoro madat dibe tinno din ba ami serbo paccho pujo on, dangor dangor pujo occasion-ot te ami bekkune lak pabi oi, tamu te sasi, ami bekkune mane hi hoi, sasi guri iyot egottor oi pari ba ek joda dokke amar hono ekkan monot iye nei bade ami bekkune ami iyot egottor oi pari. Te senottei tomare mui hojoli gorongotte olode ei video bo maddhome, Facebook Live o maddhodi, jahote maximum manje aro ittun contribute guri paron para. Te je mane hi hoi, mui iyot already mui comment box-ot mui iye share gurim bi QR code-to, ei je management-or. Te se QR code-to share gurinei, so tumi 200 paro, 300 paro, siyan mane sot scan gurinei tumi di pariba. Te tomar contribution hub proyojon oye, amar maximum mane hi hoi contribution ejana dorkar. Te amar Noidat, especially Noida manuchchune, ami Buddho pujo ole ba onyo onyo ami do bohut hoj iye guri. Te ecche amar mondir bo olode ekkan guri olode Chakmar goda Delhi NCR anot amar ekkan guri olode sinno. Siyen olode amar Ashok Buddho Bihar bo. Te se Ashok Buddho Bihar bo tar legacy, tar history preserve guribatte ole malen amar Chakmar itihas ba Chakmar amar sin, Chakmar identity preserve guribatte ole malen amar Ashok Buddho Bihar bo preserve gora pore. Te Ashok Buddho Bihar bo ecche last hodo bojor dhuri hono ekkan renovation se dhoronor noi. Ta mondirbo tuna no jai ba banga sanga oye. Te senotte mondirbo bohut challenges face gocche manage gotte, siyot hoto manje hoto hi hoyon. Te senotte mondirbor bohut challenges face gocche te renovation gorode. Ekhono pojjonto challenge face guri age. Te senotte tomar ek ek obodan, ek ek mane contribution hub proyojon age. Te senotte WhatsApp group-ot share goro video bo, WhatsApp group-ot mane share gurinei manuchunore ege ege tumi contribute guribatte request goro. Je jidukkun pare, 500 tenga pare, 1000 tenga pare, je jidukkun adot udi. 10 tenga oleyo dan, 5 tenga oleyo dan, 100 tenga oleyo dan, 200 tenga oleyo dan. Te tomar ei je mondirbotte ei je dan goror amar iyot ba beyune thandi, tara Arunachalottun, Tripurattun, Mizoramottun enei je iyot mane mondirbot enei study guribatte tara Delhi NCR-ot, Delhi dokke college-ot, university-t study guribar lette ba duro bamottun ele malen iyot mane ek ret di ret hol gotte se tarar je subidegan pan para. Te senotte ama beyune je iyot lega pora guribar lette je sujukkani pandi, te sibere ami judi represent no guri, tumi ami iyottun sunno Delhi mondirottun onek dangor dangor manuj biret biret sagori oyon, dangor dangor manuj oi jeyondoi. Te senotte ei mondirbo preserve gorana amattun begottun daitto. Te tomar amar contribution gorana dorkar. Te mui tomare ekkan je nahi update dong, siyen olode je nahi barandagan oi jebo. Te siyen hub dol. Te sottan almost oi jeye. Te mui aro ekkan toma idu information dibar janibar agede olode. Te ami judi ham judi 12 tarigo bidire sej oide oi, complete oide oi jiyani, te se rong lagana hoite ye tumi degor olode henanye hajor oye, bekkani nigile toyon. Te ini somorade ini iye gotte je manuj lagebak. Mui Noida hullegunore ami tomare update dibong. Bile ekko amar don ole social service pela puribo. Ami Buddho Jayanti bo ebolat dumadum dol ekkan iyen sap sapai gurinei hajor bijor no tai para. Te hajor bijor sapai guribatte ekkan social service pele pari. Te aja gorong bekkune mane hiye iyot se social service dileyo jogdan dibagi gurinei. Te senottei te aro bodoi rong laga puribo wall-ani, je wall-ani rong lagele malen sini ami amade ami lagebong na hi guribong sen decide guribong. Je sidinne judi oide oi ami ekkebare jidinne social service pelebong sidinne ye mane siyen guri pari bilinei chesta guribong. Te hub iye oye. Te mui toma idu ekkan janoni, siyen olode jette March-ot 12 tarigot amar Buddho Jayanti age. Te bekkunore management-o torobottun mui bekkunore goda Delhi NCR-ot jidukko jidukko manje contribute gocchon, ekhono pojjonto mondirbotte hiye 5000, 10,000, 20,000, Tripurattun-o don, ecche Mizoramottun don, onek onek ami no sini se manuchun. Te amar management torobottun otale otaleyo dhonnobad, patturu turu, je tumi iyottun oido thei jeyo 1 bojor, 2 bojor dinei gom ham saguri dangor postot biret biret officer oyon, te tarayo contribute gocchon, senotte hub mane mone prane amar sidottun mane siyen olode ami otale otale dhonnobad janei. Te aro aja guri je je mondirot thenei ba biret biret officer oyondoi ba je jidu age mondirot thok no thok, amar Buddhor jaga Delhi-t ekkan ekkan olode amar heart hodo sele. Se heart-tan amar ekkan guri jaga sinno, siyenore preserve guribatte olode bala bile mui mondirot royong, mondirot royong sokke te dim siyen noi. Goda amar olode bekkunor olode daitto iyen mondirbo hi hoi preserve gorana. Te senotte je je mondirbot donate gocche, contribute gocche, ekkono pojjonto tarare amar management-o torobottun otale otale dhonnobad. Te hub ami huji, te tara at least uje ecchon amar mondir renovation-otte, amar mondirbo preserve guribatte, amar Chakma identity preserve guribatte. Te second olode ejette March-o 12 tarigot je amar Buddho Jayanti obatte jar, se Buddho Jayanti goda Delhi NCR aro torobottun mui goda Delhi NCR-ot jidukko Chakma bab bei ma bon thei, tarare mui hojoli gorongor, ei polla tumi enei se paribagi, mondirbo ekka changing oyegoi, gom lakke, aro dekkeyo gom lagibo. Te senotte mui bekkunore hojoli gurim be olode Buddho Jayantit hamakkai guri eccho, te hamakkai gurinei ene ele mane gom lagibo, bekkune dega obong. Te amar ekkan guri ole jaga, jiyot nahi amar punyo dino lokke ye punyo bag lobatte ole ye ami mane te sidinne ami egottor oi pari punyo dino upolokke. Te senotte begore mane hojoli gurim je mane hi hoi, aro contribute guri dak, jahote tomar ekkan ekkan thik age, ami nang loi no parir, hona hona bege bekkunor contribution age. Te siyen olode tomar halo dan obo na da ohalo dan obo, siyen do hoi no parim, kintu Buddhor jagat je ami ekko baner jokke nahi, amar siyen olode ami iyen babinei mane dan gurir je ejette jonomot at least amar punyo obo, se punyor bagidari obatte ami mane hi hoi, ami Sen mone gurinei ami bekkune dan guri. Te aja gorong bekkune uje ba dan guriba, maximum share goro, jahote manuchchune idu lumebo para. Te amar mondirbor jen nahi ekkan age, te amar ui drainage, jen nahi drainage system ani age, se drainage system ani obile siyot mane already pipe lagenei kuno mane sini hajor bijorani baje no tai para, bidire bidire jai para, seno mane system gora jar, seno do hub dol system, jahote padani pole malen sidu puji jai, no jai oi. Te siyeni judo oi para. Ui indi drain system age. Se drain system anit mane nol, plastic nol dinei di iyen goda level guri dinei okke ai. Eni. Te jahote ini amar pani daline sapa gora no pore para next. Ini olode hosto do, iyen no jai oi mane drain. Te ini mane hi oi, ekko nol dinei direct mane hi oi, iyen level guri dibak den. Hissu tension no tebo ar. Te ei je amar iyet at doi di iyen, te iyot luo rod dinei, luo rod dinei iyot ton mane daga jebo. Te iyodo tiles laga jebo iyenot. Hub dole iye se pariba obosta hinanni oi jeyegoi. Te tomar senotte contribute gorana dorkar. Ei je bekkune ami mondirot eji, te mondirot ele malen, te hi hoi, amar ekkan guri jaga bap bhei ma bon lok, tumi degor obosta hinanni. Te bohut challenges face gorer Ashok Buddho Management Trust-e. Te senotte tomaidu approach oyegi through ei Facebook Live through di, jahote tumi maximum share gurinei maximum ami contribution pei para. Iyot ekkan ekkan hamot lagibo. Te iye so, iye, iyot sal no thana gudige amar ini mane to puno mane at dode yo iyet ging gore para oi jiyegoi, iye bek hajor oi jiye se pariba ini. Te ini tiles laga jebo, te color gora jebo, te iyen sal daga jebo, jahotte ekkan safety dol guri thai para. Te kitchen ano dol oye, te back room uno already sini repairing gora oye, bana color lagana bagi age. Te sado, sattan do already jen nahi pani pore, siyen already tiles laga jiye, siyen complete oi jiyegoi. Ikkunu bana ei hamani age. Te ami hotte olode iyen judi tiles laga jai, iyen judi ami sal dagi pari ei L side-ot, te sal jen nahi sal dagile iyen hottoman jaga nigilibo sa bol piye iyot bonei, jate dul tup style lagibo. Bol piye guri iyot aram gotteyo gom obo, ba Buddho pujo oleyo, ba jor onyo iye eleyo, jor boiyer eleyo amar sinde no tebo ar ami iyot aramse guri paribong. Te senotte, te once again, te bap bhei ma bon lok, tomaidu aro ekbar ajur guri hojoli. Ei video bo maximum manje idu share goro, jahote ami maximum contribution pei para. Te tumi sei paror, te ei ni hamani gotte siye tenga lage, idu tenga sara noi. Te senotte tomar ami thik age, ami somoy no pei, da ini guriballi, te amar ekdin didin sotti pei, ekdin didin sotti penei, te ami maje mijelle update loye, te ham henanne guri soler, huttur ham ag barilo, te siyene look after guribatte, sinire mane ditti dibatte ami iyot mane maje mijelle Santosh babura ole eje, mui ole ejong, te Suajang gule eje, Tejang bhaiyo eje, te je jittur pare ami full chesta guri egi. Te tomar chestagan olode tumiyo jogdan do, contribute gurinei. Te tomar amar iyen bekkunor mondirbo hi hoi, jai jomok guri ragana, dole preserve guri ragana, hub dol oye. Mor do iyen bej monot pocche, stage-o ekko bhante dagi iyot ami bhante dagire bojede siyet hub aram dol oye belekkunu. Bol peye oye. Oguno dol oyon mane. Se pariba. Ei Buddho iyegun thoi di iyegun siyeno puro poriskar dol oye ben. Mane lagette hottoman jaga nigille iyen mone gora jai. Te ekku do biret jaga, biret jaga nigille de dokke lagede ai. Bojoman dangor oye de dokke lage. Hub dol oye iyen de. Bari dol oye. Te senotte te ini wall-ani so oye, obosta nei ar. Te senotte ami bare bare contribution tomattun magitte, karon olode ini ham gotte se tenga poje lage bap bhei ma bon lok. Te tomar 1 tenga, 2 tenga, je jidukko pare, 100 tenga pare, 500 tenga pare, 1000 tenga pare, dan ami do ek hele jai oi siyen ek iye. Hodo ami tenga poje ure. Te amaro ekdin mane thebo, ami at least Ashok Buddho Viharotte bile 500 tenga ole dong, 100 tenga ole dong, edok tenga ole dong. siyen olode mane hi oi, danor je sroddha monan, siyen hudi hudi thebode ai. Te senotte besadar no honei, te onek ham age, te senotte tomar hub proyojon contribution, te mui bej no honei ar, ejette 12 tarigot Buddho Jayanti lokke bekkunore aro ekbar nimontron do. Kunor ekkena hojoli telo, hamakkai guri eccho Buddho Jayanti lokkene. Ami se bidire ekkan social service pelenei ekkan dole dale sapai guribatte ami chesta guribong. Te itturonei tomare juju ar patturu turu.